Helo pawb, fy enw I yw Siwan a dwi'n hyfforddwr myfyrio. Ar ôl y fideo yma, byddwch chi yn medru myfyrio yn mwy effeithiol na'r bod e, falle. Y reswm nes I ddechrau myfyrio oedd achos o'n i'n dioddau o epilepsi, a o'n I moyn ffeindio ffordd arall o lleihau y nifer o ffits o'n i'n cael heb gorfod cymryd mwy o meddyginiaeth. Ers dechrau myfyrio, mae fy mywyd I wedi newid i'r gwell. Llai o ffits, perthnasoedd gwell, dwi'n hapusach, a dwi'n caru bywyd hyd yn oed yn fwy. Felly, ydych chi erioed wedi ffindio chi yn dechrau myfyrio ond yn dod ar draws rai o'r problemau canlynol? Fi angen gwneud y traethawd yna erbyn dydd Gwener. Ateb, mae'n iawn. Peidiwch bod yn grac ar eich hun. Pa mae'r problem neu'r meddwl yn dod i'ch pen, dychmygwch eich bod chi yn cofleidio neu siglo llaw y meddwl. Yna, ar ôl derbyn bod y broblem yna yn bresennol, dychmygwch eich bod chi yn anadlu allan y broblem trwy eich ceg. Problem rhif 2. Aw, mae cefn fi'n really brifo. Cyn dechrau myfyrio, gwnewch yn siŵr eich bod chi'n really gyfforddus a gynnes. Falle bod well gennych chi eistedd ar gadair, fel bod eich cefn chi'n gallu pwyso yn erbyn rhywbeth. Neu, ewch gorwedd ar y gwely. Does neb mynd I weiddi arnoch chi am orwedd I lawr. Problem rhif 3. Pa mor hir ydw I angen bod fan hyn? Mae hwn I fyny I chi yn gyfan gwbl. Os does dim lot o amser gyda chi, gwnewch un am 2 funud, ond rhowch 100% ffocws ac ymdrech I fewn. Os ych chi newydd ddechrau myfyrio, gwnewch un am 5 I 10 munud pob nos. A wedyn, adeiladwch I fyny at 20 munud. Setiwch larwm ar eich ffôn I adael chi wybod pryd mae 2, 5, 10 neu 20 munud wedi pasio. Problem rhif 4. Ydw i'n neud e'n iawn? Gan fod myfyrio yn ymarfer mor syml, mae lot ohonyn ni'n meddwl, mae bod e'n cynnwys mwy na jyst eistedd I lawr a neud y byd. A wedyn ni'n dechrau poeni bod ni'n neud yn anghywir. Ond ni'n siŵr o fod i'n neud popeth yn iawn. Os ych chi'n eistedd yn llonydd, yn anadlu'n ddwfn ac yn tawel eich meddwl, mae yna siawns fawr eich bod chi'n neud popeth yn iawn. Felly, ceisiwch fwynhau'r broses. Mae amser meditation yn amser I ni gael ymlacio. Problem rhif 5. Cwmpo I gysgu. Classic. Mae lot ohonyn ni'n cwmpo I gysgu yn ystod meditation. Os ych chi'n gorwedd lawr yn ystod eich myfyrdod, gwnewch yn siŵr eich bod chi'n rhoi gobenydd o dan eich pengliniau, so mae'ch corff yn gwybod, dim hwn yw'r amser I mynd I gysgu. Ffordd arall o stopio dyn I gysgu yw I ffocysu ar eich anadlu. Mae hwn yn helpu I ddod â chi yn ôl i'r ystafell a hefyd i'ch cadw chi yn bresennol yn eich corff. Iawn, fi'n gobeithio bydd y tips yma yn helpu chi ar gyfer eich meditation nesaf neu eich meditation cyntaf. Dilynwch fi ar Instagram ar Siw Meditation am fwy o tips ac inspirational quotes. Mwynhewch a namaste!